Ibyo rero, ibyo ingene batangura gusenga, ugusenga aho kwatanguriye, kwatanguriye ahantu ngo mu Giheta. Mu Giheta niyo batanguye gusenga. Niyo batanguriye gusenga. Yego, Kiranga ariko arahava. Kiranga ariko aravaho. Akugwaho. Batanguriye mu Giheta, niyo ntango y'ugusenga. Yego, ubukirisu rero bwahereye mu Giheta. Mu Giheta. Niko wavyumva. Niko navyumva babivuga. Ngo bahereye mu Giheta. Hanyuma buza buza bukwira bukwira bukwira. Burashika Makebuko. Hanyuma buza bukwira bukwira. Urabona buza busaba igihugu cyose. Buza bwagiye buraza uko bwandurutse iyo mu Giheta. Abari muri Bukirasazi bose rero bagenda gusengera mu Giheta. Mu Giheta. Ahantu mu Giheta. Niho hatanguye ubwo butumwa. Buza burabandanya rero gushika n'ubu tububona. Buza burabandanya rero bubandanya. Ehera bagushika. Mu Burundi bwose burakwigwa. Ariko bwatanguye intango. Intango ya mbere niyo mu Giheta. Intango ya mbere niyo mu Giheta. Yego. Urakoze. Twibutsa akazina kawe. Akazina kawe ninde? Ngendankazi Regina. Ngendankazi Regina. Yego, ufise imyaka 100 n'imyaka 4. 100 n'imyaka 4. Ibyo uravyibuka? Ibyo ndavyibuka. Yego.